Nah, jadi kita Kalimantan mudahan bawa senyum aja muha. Kam tahulah, orang-orang tah nang maurus dunia. Nang arti maurus dunia tu berabut. Arti berabut tu harus dapat itu. Arti urang maurus dunia berabut. Arti berabut harus dapat. Itu nang berabut. Amun mintu pang lah, maurus dunia, betoko, bekantor, behuma, tu maurus, tapi kada berabut. Apa arti kada berabut? Kada harus dapat. Dapat syukur, kada dapat kada papa. Ni urang kada berabut ngarannya. Ni urang kada berabut. Dapat syukur, kada dapat ya sudah, pasti ada bagusnya. Kada berabut. Nah, bila inya mahaga dunia, berabut sampai ka tuha, kadada muhanya tu muha bahagia kadada. Nih, sakit terus. Berabut. Urang berabut tu dapatnya nah tegang kalau dirabuti urang pulang. Nya ngaran berabut. Dapat nih, apalagi kada dapat. Makinnya ini sangkal, kayapa supaya dapat, kayapa supaya dapat. Bang dapat, takutan pulang, musiah diambil urang, musiah diambil urang, gugup hati. Ya nang lalu jurang, aura muha kada kalihatan. Walaupun ngarannya Nur Aura. Kenapa? Hati pusang. Hah? Pais pisang pais gumbili, hati pusang handak babini. Nah, sian duit dada. Duit dada. Umur sudah 30, lawas dah mambujang, handak kawin, duit dada. Harus kawin, itu nang menyakiti ikam, itu nang menyiksa ikam. Coba handak-handak kawin, tapi mun duitnya kadada, oh berarti ini ada bagusnya, aku bujang ni ada bagusnya. Bagusnya napa? Bagus ai bujang. Ini kepala sapat di hadapan mahayal itik. Bagus mana? Bagus kepala sapat. Kenapa? Kepala sapat fakta. Itik maha. Mana bagus? Bagus kepala sapat. Bujangan fakta. Kawin mahayal. Hidup lebih bagus di dalam fakta daripada di dalam mimpi. Di mana bagusnya bujangan? Nang nyata dulu. Kada mandi wajib. Banyak aja bagusnya. Coba bapikir tuh positif dulu. Ah, duitnya kadada, lain duitnya ada. Ada jua duit kada cukup, jujuran wahini larang-larang. Nah, jujuran ada jua, anu, apa ngarannya tuh, nang beraramian tuh skripsi kah? Apa? Apa? Tahu ya aku. Kenapa jadi aku tahu? Ikam melajari. Munnya ikam kada melajari, kada tahu aku. Resepsi. Ah, kada cukup. Sudah pintar ai. Terima dengan lapang dada. Terus gimana cara menerima? Pandang nih ada bagusnya, lalu mau nerima. Tapi mun harus kawin, harus kawin, kakawanan unda sudah kawinan, beranakan, becucu, unda aja lagi nang balum. Betapa hidup unda kada baharaga, hidup tidak ada arti, kada payu unda. Jadi jar nang kawan, dasar bujur. Maginnya yang menambah derita. Ini mau seronganan. Nah, jadi nang bujang-bujang ni sudah, udah ikam senang aja terus. Bila ada rezeki, ada anu, kawin. Bila kadada, kada usah. Kada apa-apa. Apa gerang? Ih, duit kadada mahayal kawin. Sudah jan dihayal-hayal barang kada mampu. Sudah nikmati kebujanganmu. Nah, lalu kalau bangsa Indonesia, Kalimantan Selatan, hati semua damai, orang mau memanas-manasi kita, insya Allah kada cepat emosi. Kenapa? Urang damai, orang tenang. Dipanasinya kan mau sangit, urang himung. Ha, kaya ikam jua nang hanyar kawin ni nah. Kena malam misalnya lah, misal. Guring kam lawan bini kam, misal nih. Ada urang di luar menyambati, biar ha. Jangan dibukai. Baik mutui bini. Selesai. Kenapa? Hati tenang. Hati bahagia. Jadi kada tapancing keluar. Kada tapancing menjawab. Kenapa? Lagi daimas surur wal farah. Lagi senang. Nah, supaya senang gimana? Ini kita bangsa yang sebentar dipancing bekelahi, sebentar dipanasi bekelahi, sebentar di ini menyahut, akhirnya perang bekelahi. Kenapa? Karena pusang. Nah, jawabannya satu aja kita, mari kita masyarakatkan bahagia, bahagiakan masyarakat. Waduh. Nang bujang bahagia, nang kawin bahagia. Guru, ulun jujur aja guru ai, hati handak kawin, duit kadada, tapi nafsu kada kawa menahan. Sebuting pertanyaan ulun, apa boleh kada mengocok? Jangan dulu bicara boleh dan kada. Tahani. Tahani. Guru, awak ulun lawan awak pian lain. Pian menyuruh tahani itu jar pian. Tapi ulun nang menyandang. Jujur guru ai, kada sanggup. Kada sanggup. Ini mahadang izin pian ja lagi nah. Sabun Sunday sudah ulun tukar. Ini mahadang izin pian. Bila pian meizini, ulun kocok. Niat ulun gin maasi peguruan. Allah, mengocok aja maambil berkat. Nah, di sini Al-Quran datang, "In yakunu fuqara." Kalau kalian kada kawa lagi menahan si utuh longor ini, ayo sudah, kawin. Kawin. Kada perlu memandang muha, nang penting memandang lubang. Apa artinya muha nang cantik mun kada belubang? Ini masalahnya kan masalah menahan nafsu. Sekarang nafsu kita tersalur bukan di muha, di lubang. Yang penting lubangnya ada. Kawin, asal urang hakun. Nah, sekarang guru ai masalahnya, urang kadada nang hakunnya lawan ulun. Nah, minta pang amalan supaya urang hakun. Kalau apakah bacaannya, apakah amalannya, sebuting aja, besabar. Nah, pasti sudah pian suruh kaya itu. Ulun yakin kadada yang menjulung amalan. Mbah kaya apa lagi? Faktanya memang kada handak urang. In yakunu fuqara, kawin duit kadada, yughnihimullahu min fadlih. Kena Tuhan melancarkan akan urusan rezekinya. Karena memang kada kawa lagi mengocok haram, kada dikocok. Anu sembahyang juhur enam rakaat. Hih, serabanya nang mana nang diutamakan nih? Juhur kah diselamatakan, mengocok kah nang diselamatakan? Iya kan? Ya udah. Kan? Sampai di dalam kitab tu kan, kalau kada kawa jua lagi, memang pilihan terakhir jua mengocok jua, maka hukumnya makruh. Mengocok tadi. Kenapa? Kada kawa lagi. Pokoknya bila sembahyang juhur enam rakaat, sedangkan dilamar orang kadada nang menerimanya. Kasian orang nang ini. Memang jaka kawa menahan, tahani. Tapi kada kawa aja nya. Ulun gini jangan melihat bebinian, melihat burit kucingnya bangun. Manusia kan lain-lain, kita mungkin menghinakan mereka, kita mungkin merendahkan mereka. Nyawa ni bungulnya, nyawa ni kada dewasa lalu berpikir, nyawa ni kada normal lalu berpikir. Tapi siapa tahu manusia kaya itu ada di muka bumi yang harus kita mengerti, yang harus kita pahami. Itu bujur kita kada kaya itu, tapi Allah punya makhluk sempurna. Kita kada kawa, nyawa ni bungulnya, tuh bungul berpikir kaya itu. Kita jangan bawa gaya kita ke orang, jangan bawa ini di awak kita. Siapa tahu orang ini dasar kaya itu. Ulun tuhuk sudah inya manahani, ya Allah. Sampai ulun inya berpikir handak membawa kapur barus ja dalam salawar. Ya kalo, karena bilanya kapur barus dikawanakan lawan senjata tuh, senjata tuh tebius. Jadi lambat bangun gara-gara kapur barus. Nah, jadi hati-hatilah, jangan tapi membawa kapur barus dalam selawar. Itu lamah jadinya. Tebius. Jangan. Tapi ulun berpikir inya, sedangkan laki-laki itu sebenarnya bukan di muha, bukan di tangan, tapi di situ. Kalau nini tebius, apalah artinya kelelakian ulun? Bujur pulang. Dewasa aja inya berpikir, kasihan. Allah. Kan siapa tahu ada masalah seperti itu yang harus kita bijaki, yang harus kita doakan. Kada kawa kita. Nyawa harus kaya ini. Kada kawa. Ulun inya nah. Mahadang izin pian ja lagi nah. Restui, ridhai ulun dunia akhirat. Kalau bisa tanda tangan. La tahzan, innallaha ma'ana. Buat apa sedih? Allah tuh kada jauh lawan kita. Allah tuh kada pernah kada ingat lawan kita. Allah tuh kada pernah kada sayang lawan kita. Apalagi nang disedihakan. Nang disedihkan tuh apa? Satu kesedihan kita, kita belum mengerti Allah. Seperti anak kecil yang dinasihati oleh orang tua, jangan bulik tengah malam nak lah. Abah ni penyangitan, nya kada ngerti, padahal ni sayangnya kuitan am lawan anak. Jangan bulik tengah malam nak lah. Nggih, subuhnya bulik. Kapipintaran. Abahnya maka mahadangi jam 12 nah, babila anak ditelepon. Telepon yang Anda tuju sedang selingkuh. Oh, mati lalu tak. Subuhnya datang, abahnya maka, kenapa nak? Hanyar subuh ni kam datang. Jar pian jua jangan bulik tengah malam. Jadi subuh ulun bulik supaya maasi pian lagi nya. Wahini kakanakan tapintar pada kuitan. Ini kalimat dalam kitab yang ditulis Ibnu Athaillah, walinya Allah Subhanahu wa taala. Faman istanara qalbuh binuril ma'rifah. Barang siapa, lalaki kah, bibini kah, tuha kah, anum kah, istanara qalbuh, telah tarang oleh hatinya, binuril ma'rifah, dengan makrifat yang diumpamakan cahaya dan lampu. Dibari Tuhan nikmat, paham, disyukurinya. Dibari Tuhan bala, paham, dimengerti dan malah disyukurinya. Makrifat terus, bapikiran positif terus, bapikiran baik terus. Terang hatinya dengan cara berpikir seperti itu, cara berpandangan seperti itu. Apa? La yakunu indahu ghammun abada. Selamanya orang ini tidak pernah diserang sakit hati. Datang di mana sakit hati, inya mangarti, inya paham, inya bapikiran positif, inya bapikiran baik. Nah, pikiran yang baik, pikiran yang positif melahirkan ke batang tubuh. Lalu bercahaya. Karena hatinya telah bercahaya, memancar ke batang tubuh. Kadang-kadang saking cahaya itu ketika meninggal, kuburannya aja tarang. Kuburannya tarang. Ayo. Tarang dari nur makrifat yang ada di dalam hatinya, yang memancar ke batang tubuhnya sampai keluar kuburnya. Takajut urang kampung, kuburan si anu bin si anu tarang. Periksa urang, kuit urang, sakalinya sintar tukang tabuk tatinggal. Itu lain ngaran. Cucuk aja jar dikubur. Mbah sahari dipatak jar. Hah? Ayo. Juhur dipatak. Pas jam asar azan almarhum. Oh iya. Takajut urang sakampungan. Cucuk aja inya Bilal jua pang di masigit jar. Sakalinya HP tuan guru kipai katabelah. Maka anu bila jam azan, azan. Madahi tuan guru abut mancarii mana HP unda, kayanya tabuat dalam kuburan. Madahi nang Allah, uma jurang almarhum ajan, almarhum napa? HP tuan guru nang ajan. Allah. Nih, siapa handak kada sakit hati, belajar bapikiran positif. Maka muha tu ikam anu mun bungas kada pang, cuma kada bosan dipandang. Nah, itu. Bungas kada pang. Muha tu kaka itu jua, mata handaknya di situ, hidung di situ, muntung di situ, alis di situ. Tapi bila melihat urang tu kada bosan memandang. Seakan-akan apalah kaitu nah, kada mangarti jua. Ih, kenapa? Karena kontak jaringannya kepada Allah Ta'ala. Han, urangnya hirang, tapi disukai orang. Ada gerang guru urang hirang disukai urang. Ai, kereta api ja hirang ditunggui urang. Hitam-hitam kereta ditunggui. Kuning-kuning tahi. Mudahan, mudahan ini nang anum-anuman, terutama jadi kita bangsa Indonesia. Ka orang Kalimantan Selatan, buktikan. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Allah kada maadab satu kaum. Allah angkat hukuman satu kaum jikalau mereka bersyukur kepada Allah. Janji Tuhan.